кішкене енді басқа басында енді кішкентай бала болғасын ұтылуды түсінбейсің тек жаңағы ерінбей аянбай жаттығу жасап бапкерлеріміздің айтқанын таңдап сол жай жайымен келіп осындай ересектер арасына келгесін сол бокстың не екенін енді түсініп бастап жатыр. Енді бокс келгесін тек бокс емес жеке өмірде мысалы бапкерлеріміз біздерді жаңағы жеке өмірге де жаңағы өздерінің қателіктерін жаңағы өздерінің қай жерде өзін дұрыстау керек екенін бәрін үйретеді. Тәртіпке жаңағы өтірік алдамауға бокс келіп бәрін түсіндім бәрін білдім деп айта алсам да болады. Енді бұл қобалжу дейтін әр спортшыда болады. Енді қобалжу болғанда да жаңағы қарсыластан қорқып қалу ондай емес, енді одан үйрендік жастайымыздан бері бокстасып келе жатыр. Тек осы халқымыздың сенімін ақтасақ екен, бапкерлеріміздің сенімін ақтасақ екен деп сондай бір кішкене ойда сондай сезім тұрады да. Сол сезімді жарыстың алдында жүріп соны алып тастап, соны алып тастауға тырысамын.